Anya laki din! Gemma, nasaya at mata din magas ka dito yung cellphone shop, me. Sa anak agumatang, agkit-kita aklaang. Nakasil kami ita. Dahito ito kiti nakasil a cellphone, oh. An-anusak da ito yung dikipad a cellphone ko. Sa arin nga uso ti kasta cellphone. Amo ka, basta makaawag, kan makatext, mayatin kanya. Agpalugi kakit din kinilakay mo. Anya ti kayat mo asawan? Di mo pa amo? Ti anya? Kit na yung may kimatang nilakay mo iti cellphone na dito yung shop. Anya? Diyak mo da ita ah. At sikreto na kan ka. Nagmayat yung kinatang na cellphone na. Naglokon, adi na imbagbaga agim matanggayam iti baro a cellphone na. Iso gumatang kamutang. That's the screen ti uso itan. I'm home! I'm home kaditang. Nya kamutan. Apay binarsak na kiti charger ti cellphone. Di matang kagayam iti cellphone mo, di mo pa'y imbagbaga kanyak. Ne. Apay. Kasano ang amuam? Kitaak man di cellphone mo. Apay masapula kita am. Kitaak no anya ti style na. Anya lagit ni bakit kun aya. Aday tanay. Nginginaan da ito yan niya. Ay kit. Urnong ko tinggatang ko iti dayta bakay. Gimatang ka iti cellphone mo, idinto taan ano sakla ang jay kipad a cellphone ko. Ne. Ay gumatang kamot ano kayat mo? Ay iwan gayam. Nakaluto kan. Ne. Kusilap. Nakalutokan ko na. Mapanak pala gumatang iti Ricardo di ta kantina. Ay sus apo. Ay kantarsam nga rod ate agluto tani mabisina kaon. Anya ti gatangam? Ricardo man, pamintaken laya. Ay, mabait lang. Nadamag mo ka din? Ti anya? Nagsinamot gayam da pare Orlan kan Mari Wilma. Anya? Apay ang nagsinad. Ada ka no babae ni pare Orlan. Amom no kasano na amuan ni Mari Wilma? Kasano na amuan na? Nabasa na kano iji cellphone nila kay na. Nagado kano nga I love you si ka. Kas kada I miss you. Amom na anya ti awag da iti tunggal maysa? Hani kano, sweetheart. Day takot tirigat na. Iso asi ka, basa-basa dagiti mauawat a mensahe nila kay mo iji cellphone na. Amang ano, damotan ka I love you na. Napsugak Lumalaing ka nga gluto abakait. Oh, apay atim makder ka, kat kalkalpas mo pa ilaang anangan. Ay mapanak agpalpatita salas. Ag cellphone ka manan? Ay adala ang reply ka mensahe ti kumparek. Nadamag mo ka din, anagsina da Mari Wilma kan pare Orlan. Ay awan mo tinasasaon ni pare Orla nakasta kanya. Natakwatan ni Mari Wilma nga da babae nila kay nagapu iti cellphone. Ne. Ay sos. Apay ngay amula-mula gitanak mo time. Balbalaagan ka, Mario, ha? Saan ka nga ang babae? Abay ngay asyak ti makita makasta. Amangan matnod da ka ay I love you dita cellphone mo. Nyalakit din. Awan! Ipakitam kanyak dita cellphone mo. Tapno mamati ak nga awan ngagpaiso. Ay sos, awan ko naklangarudan. Ipakitam! Ipabasam kanyak dita inbox mo. Saan mo tamabalin respetarum mat ati privacy? No, anya ngay dita? No. Di mo ammo ti kaya tasawan ti privacy? Anya nga road? Ingka kita ginawan. Privacy lang. Di mo pa'y ammo. Anya ti gatang mare? Sa anak agumatang.
umayak laang agdamag. Anya nga ro ti damagam. Jay nga min cellphone nila kay ko, high-tech. Anya nga ro ita. Masipsiputak matin akanayon nga umadayo no kastang ag cellphone. Inton kwan, umisam-isam ngagmaymaysa. Agkatakatawa. Wun, inton kwan, adda ka in-inawag na. Uray lamapan ni Jerwar. Rumwar tapno saan mo amang ti pagtungtungan da iti babae na. Babae ko nam? Adda babae nila kay ka? Kasta dagiti sintomas dagiti asawa a lalaki nga adda babae na. Aya? Manipot idi imuso ti cellphone, imuso mo ti panagbabae. Nalakala ang gayam ti agbabae, taaddan cellphone. Kasta ganyam. Iso anas ka na si puta makanayo nila kay mo. Ipagpabasa na kadigan ka dagiti inbox na. Di na nga rod kaya. Dayta, adda babae na, adda sekreto nan. Sapay jak amo amitiren jay cellphone na. Wan at high-tech ako na. Ang sana bale. Adda pagpasurwa. Nakasil kami man itan. Gumatang ka ni ti cellphone mo. One, gumatangak iti cellphone. Jay kasla ginatang nila kay ko. Kaya't mo tuladan yung cellphone na. Mayat, tapno agpada kayo. Dahil ito'y kapada na. Kita. Suruan nakman no kasano nga usaran. Wan ay talaga yan. Kasano ay alukatan. Face recognition. Ipakitam jay rupam, tapno mailukat mo. At damat jay fingerprint scanner. Anya nga tati inusar nila kay ko. Face recognition, one no finger scanner. Manganan ko na. Ay, mangan ka din ba kay? Nakadumog ka mulatan dita cellphone mo. Namin adukan nga ayaban dita kusina, dinak mang mangan. Ay, kwa. Adang ka replayak. Adda siguro ka ay I love you man niya. Ay, awan. Ay, sus. Nagpanunot ka manin itim madi ako nak. Apay anak kaisam ka nga raw. Ay, saan mo ka di akayat anaragsakak? Una, tadagayam kay I love you. Ay, sus. Abay. Sino man, tinangisel-sel di ta panunot mo iti dayta? Hoy, sabsabidungan dalaang ti panunot mo, bakal. Aday ta, nakaturugan. Alaot ti cellphone na, kat ibatog ko iti ropa na, tapno malukata, kat mabasak jay inbox na. Maamwak itan, no asino ti ka I love you, Mario. Kuna jay beki nga ibatog ko iti ropa na, tapno malukatak day ti cellphone na. Aday ta, ibatog ko. Ay sus, nagbaliktad mo ito. Ay, isurot ko na ito yung cellphone. Sumango ka. Nene, abay. Ay, awan. Dinanog naksamatan. Saan? Maturog ka din tanay, rabiin. Bakay? Apay. Pinakibiyangam samot di cellphone ko, di rabi. Saan? Apay ko maapakibiyangak. Ket no ing kabel ko iti pandagtipungan ko, di rabi Idi makariingak. Nakaparabawan, ijay lamisan. Saan ko pinakibiyangan deta cellphone mo? Ne. Agungat ka manan. Damdamagak laang, mat. Kasano? Kasla pabasulan na? Ha? Agdamdamagak laang. Nay. Na, dumakal man ang nagiti matam. Pagan ano ko maapakibyangan deta cellphone mo? Bakit? Rumbang laang asaan mo apakibyangan. Taam mom, nakailanad ije Republic Act number 10173. Awan ti karbangan ti asino man,
Apakibiyangan ti may sa atao ti may sa apribado a banag nga awan ti pammalubos. Oray pe asawam. Uray Kas maibasar data ijay data privacy act. Isu asaan mo apakibiyangan data cellphone ko. Taad dalintag amang iparit iti data. Oho, privacy adula amin. Kuna na laang mataday ta, tapno saan mo ang mabasa ti inbox na apuro I love you tinilaon na. Wanan niya. Style day ta, dagiti lalaking aday duldulin da sekreto da. Wan nga rod. Ang mga no saan lamay sa ti babae na nila kay mo. Kaya't mo asawan? Ado? Kat, apay nga rod asaan na kahit nga ipabasa ti inbox na. Iparit na nga rod. Ay rik na dagiti kano babae, marik na da, no adda kalukwan ng araramidan ti asawa da. Kasla nga rod marik na kat adda talaga. Adda, kunak tumot kan ka. Adda nga rod. Talaga nga adda. Ay, ma-stress akong. Adda nga min babae na kin. Ang mga no lima. Anya! Apay nga awan mat dito'y di cellphone na. Nangidulinan na nga ta. Da talaga babae na. Diyak makaturog amang pampanunot. Ubing nga tayo'y babae na. Napimpintas nga ta. Kanabang banglong iti siya. O anya, kumusta nga nila kay mo? Apay nga iso lang tikom kumusta. Kat iso nga rod ada aramid na. Wan nga rod. Permi ang maistresa. Kasta talaga nga meno ada aramid tila kay mo. Mariknam talaga. Kasta ka di. Agsakit ti ulom? Sa dino abanda ti agsaksakit? Dito'y likod ti ulok. Agpasango ti sakit na? Adumano di tamuging mo, kasjay? Wan, kasta ngagpaisaw. Kumapsot pa'y ka, di ti panagkitam? Medyo lang mat. Wano, pumartak pa'y ka, di ti pitik ti pusom? Kasla akla maatake no kuha. Ay, ada talaga ti babae nila kay mo, sintomas na dagitan. Manungat at ti presyon ti darakon. Ay na, nakangat-ngaton samot una yan. Ewan, makapay, blood talaga. Ay, mapana kag trabaho. Mapan ka laang. Apay mo nakasta ka. Bigbigat ag murmuryot ka. Uray saan kan nga gawawig. Nay, maguray ka man. Saan kan samot na nakaturog iti rabi? Talaga saan? Ma-stress akon kan ka. Taapay, anya ti basol ko. Damagang pay lang. Awan, ti amok abasol ko, bakit? Iduldulin mo pa yan dahil ta cellphone mo. Tapno jak mabasa di inbox mo. Dayta ka di ti basol ko kan ka. Talaga nga da babaem. Adto'y ti cellphone ko. Lukatam, ken basaem ti kayat mo abasaen. Lukatam mabasa nga raw. Mabitlang, daytoy, daytoy laeng tamudok ti usarak. Dayta, nalukatanen. Jay inbox na. Dayta lagayam, bila nga. At dayta, dayta tinbox. Anya, adda na basam amade? Awan? Anya laki din aya. Ay sus, managsuspit sa kalaunay kat nga main. Patpatsem tumat nga main, nagiti mangmangag mo. Lakay,
Talaga ka ding awan babae. Ay kitawan Iso asaan ka nga agmurmuryo. Ay sus, bakit? Bumakit ka ano kasta? Agtalag ka ka di kanya. Bakit? Ay laki dain. Panagtalag ti pundasyon itinatibker a relasyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.